agi IPFT khlaiwi candidate bo wngkha. Candidate wngmani yagulo tabuk Tipra Motha Maharajani thansani khorango nwng Tipra Mothao phaikha. I aswk bisisa kolokma jorao kwbangma thaio nini samungrok nukjak thaya wngwi tongmani. Tamoni bagwi amo hai wngkha? Belai khe nangkukmani, mane, question. Mane, obono hwnkha hwnkhe jodi sana hwnkhe kisasa history o ma thanai. Thaising nwng saka ani sinimung rwphuru bo ang Youth IPFT ni khoroksa AGS tongmani. Sikla songothono chwng Tipraland swnam tini ba swnamna hwnwi hinlai tini chwng nok nogo tab jortwi bosogwi mankha hai ma tongo. Wngkha ah jaga khai tongmani bisingo no ang achomsa ang election paima yagulo ang resign rwkha. Hwnkhe resign rwmani simi tabuk omswk jora je nilar wng tongmani amo kisa history no ma sanai. Ang resign rwmani no omo hai chini emang no wng tongmani, ang jephuru college pai phaio Shillong o, hwnkhe no chwng rutugwi se thango. Dophani bagwi samung tangnai rok borok chwng khainai, politics khainai hwnkhe khainai hinwi chwng ongkhorwi thango. Hwnkhe oro nukha, chwng to puila for the first time politics bai mane kwrwngjakha. Dadak sidak kunu siya haino mane usurwi cholikha. IPFT o tong. IPFT tongphuru hwnkhe chwng yang dama chapa nukha, politics bahai khe choli. Hwnkhe amono chwng totally bad rwinai, chini thani kubui tongo, chwng kwthar kuba. Mane chwng khlai thangkha hwnkhe, mane chwngno lachi phano teha thik dangno hwnwi chwng amo uansukmani. Kintu Tipraland ni mungwi nai kisu songkok neta joto ya, kisu sengkok neta tongo. Borok belai chwngno use khaikha. Jemon amo chwrai rokno san thangkhe o mala, o mane mala phagono chana phuru khe thangni chwrai thani o pahar kotorma tana phuru khe phaidi chwrai phaidi hwnma hai. Hwnkhe omtwi hai khaima nukha hwnkhe ang totally omo Tipraland no sogwi glak. Hai hwnwi ang stop khainai ang bathakha. Bathak tongma yagulo chini tabuk chini bubagra, hani bubagra, bo bini warriors rokno anro rohorkha. Emne 4-5 mas hai borok anro laisukha. Kubui kok. Ang kebono tola khai samaya. Jato je goti mani abono ang sai khna rw. Hwnkhe borok ano phone rok khaio, hwnkhe ang borok bai good communication tongo. Hwnkhe ang omo sakha, politics o kisa kha belkha, baikha, khailiya, ang aswk sinai. Politics o belai omo hai jinis chwng nukha. Hwnkhe haiphano khaya borok to tongmaya. Karon chwng to already se involve wng thangkha ba. Ang just as a supporter wngwi ang support khainai, ang phaigerliya hinwi ang borokno sakha. Hwnkhe to borok sakha, uansuk di norok khainai borok norok hai borok jodi aswk tongkhe bahai wngnai hwnkhe ang omono sakha. Da ko uansuk nai hinwi. Hwnkhe amoni yagulo chini bubagra bar bar chwng bini mokol muktwi kwlaima nugwi tongo. Hwnkha hwnkhe bo je samani Tiprasani bagwi fight se khainani last fight. Hwnkhe to nwng khoroksa ancholik minded, sijak nukjak chwrai wngwi nai, nwng anti Tiprasa samung bahai khe tangna muchungnai ba. Hwnkhe amono uansugwi nai, jodi chini borok rokni uansukmung keha thena do. Chini ani je o kokno khwnai tongnai rok chini takhuk rok chajak tangthung ba okra chakra rok kaham khe uansuknai je chini Tiprasani kisa uansukmung thena tongo. Chwng noksa nogori keha kaham khe tonglai maya. Hwnkhe e amoni bagwi no chini chikon uansukmung je bo je support khainai ang bwkha bai support khainai sai tong phano ang jodi flag romwi phunukya, omuk somuk ya hwnkhe tei bisa chalaiya. Somoyo flag rom phano se bisa chaya tong. Hwnkhe ang ta point politics o, politics o. Hwnkhe ang ta point no phainai. Hwnkhe no ang jephuru o banner romwi nai ang thansa no phunukha. Ani borok no ang ani logi bo tukbaikha. Joto borok to phailiya. To phano ani jor tei ang je ano IPFT ni IPFT no ang Tipra Motha phaikha. Phaima yagulo nwng tabuk je question swngma jaga ang tabuk thana naio je tangwi nilar wng tongkha. Even recently je o election pai thangmani chini Sir Biswajit, ang to bono dara nugo, hai phano tabuk to chini MLA bo ang bono sir ma hwno, borom ma rwo. Bini election o ang onek samung khaikha. Hwnkhe tabuk jora twi Tipra Mothani to ang aswk kuchuk bereng bo meeting rogo ma thangya kho. Hoito bongni bwswk bahai khe niyom niti swnamjak amo bo ang siya kho. Oro nugwi naimani mane Tipra Mothani kunu ko swnamjaya kho, mane executive body. Hwnkhe tabuk sudu aro youth jemon gota, tamo hwnai YTF, hwnkhe buma bodol, tai to kormochari songothon rok. Hwnkhe aboni bagwi da mane bungama aswk chapjak laiya wngkha, mane ang o chapjak laiya hwnmani omo hai, mane chini senior leader omswk simi borok ukulaio, sinimung rok rwlaio. O jaga o ang kaisa ko ta mane doubt nangma hai wngo. Omo hai khe jodi chapya toni kha hwnkhe bwskango mane kaisa problem phai mano hai ma tongo. Mane nwng okra rok somoyo onyo uansugwi mano. Even ani sago kwlai khe ang bo omtwi hai uansuk mano. Mane committee, central committee chongjak ya. Central committee. Tipra Mothani central committee kwrwi. Ta kwrwi kho ta. Abo hai wngwi tongo. Mane somoyo ang nukmani ta observation o nainai di do. Tabuk suppose jodi nono meeting ri hinang kha, amo to nono to YTF to ri hin mangla. Nono to party se hwnkhe chwng party, main party no ma ri hino. Hwnkhe obo hai ni bagwi nai koi ekta system ang nukma to, amo ani ro sago koti mani ya. Ang pura ni omtwi hai observation ba nukha. Obo hai wngo hwnkhe aboni bagwi da mane kisasa gap rok wngwi da mane o samungo uko obo hai uansugwi nai hwnkhe tai plus ang niji bo kisa rest, kisa rest nagana hinwi ang oro kaisa kok sana muchungo. Ang to jephuru politics yapri rwo, ang to Tipraland bagwi se rwo. Bwskang salo chini bubagra je thansa sanma jaga ang mane bo phap phaikha. Bo tabuk constitutional solution sao. Hwnkhe am ta bini logi chwng bwkha rwui nai ekdom thwi mano bini bagwi, amtwi kheno chwng samung tang tongo. Bo constitutional solution rwma pore phano jodi separate state nang suko. Hwnkhe amoni bagwi se chwng to politics o yapri rwmani. Hwnkhe amo jodi Tipraland ni bagwi jodi samung khai phano nang hwnkhe a jora khlaina bagwi nai tesa automatic long kupinai. Tabse jora twi je chwngno bubagra chapmani, thummani, mane bo omswk jora phano logi rwgadi hinwi naima jaga o ang observation khainai mani, mane bini je samung bwswk jora twi phol rwi kwra, abo chwng naisingma tongnai. Amoni bagwi nai ang joto kisu yang yang nainai, kisa atoto rest nai tongkha ta. Tabuk bahai, bahai wngjak je bubagrani samung bwtang je samung tangwi tongmani. I samung je bo, tamo hwnnai bini sama bai, bini samung bai, bwswk jora twi nwng, satisfy. Kaha satisfy wngjak. Satisfy to wngjak ya wngya, wngjago, karon hani bubagra bo sana thangkha khe chini tabuk Horinath sir songrok ADC tongma pore, chini Bijoy Rangkhol sir songrok, bono to belai borom ma rwo. Wngkha tabuk bong yapri pore jabuk chini thwi thangjak mwtai chajak kha chini sir NC song. Borok to Tipraland ni kaisa lama phunuk langkha. Wngkha abono tabuk bubagra je aburwi tonmani, amoni bagwi khe to belai ang bono hamjago. Ang thaiching bo saka, kisu songkok chini neta rok ubur jubur phaimani o Tipraland o. Kinba amno bo suja, mane, kaisa track o, kaham track o khiklai tonna bagwi ang bono satisfaction tongo. Hwnkhe tabuk result to maya kho. Hwnkhe result bo je asama haino manai, am to expect khai maya. Am bagwi ang om kaisa ani jor twi ta, ang as a politics twi naisik ang khe, ang bini samung no tasu jor twi, mane 50-50 hin mano. Karon prai no tang 50-50 bang khe prai jaga no kisasa ang naini meto political khetre hwnkhe tabuk jemon chini, jemon INPT. Onek kwcham tongmani. Abo rok no swbai tabuk chwng je Tipra Motha khlai tongma rok. O jaga rogo tabuk ang bubagra no oko khai samaya. Chini bubagra to kaham uansukmung bai amo tabuk oko khaimani. Tabuk jemon prai tongo omtwi hai jemon, bora tamnai jotono no swbainai kaisa jaga platform bo swnam mankha. Bo omo kaisa ang risk bo nangjago. Tabuk je ang Tipra Motha ni wngwi no, mane warrior wngwi no ang kaisa nukmani ta observation o. Suppose khwna chini bubagra ham hwnwi, mane hamai tamya je kunu wng thangkha. Tipra Motha no bwswk jotoi kaham khe chaplai mano, amo kisa ang doubt wngjago. Karon tangwi doubt wngjakha ang, mane Tipra Motha ni neta rok no doubt wngmaya. Ba chini leader je tabuk je ADC prosason chalok tongnai, ba tabuk MLA wng tongnai, amo rok no doubt wngmaya. Doubt hwnkhe bo jaga hwnkhe nai nai di chini bubagra ni koyekta jinis je jaga bo amtwi ta khai di hwnkhe chini kormi rok khlai rw. Abo khe belai chaya. Hwnkhe amo rok nai nai khe hwnkhe khwna bubagra no se nwng omanyo khai hwnkhe khwna chini senior leader rok no nwng mane huit no hwn khe nai. Omo hai wng mano. Amo no nasigwi hwnkhe sujak kok. Amo bai khe ang uanao. Hwnkhe o part part no swbai ekta jaga tongma khe to 50-50, mane 50% chakha. Kino jodi by chance ta hwnma tei amtwi rok tang, mane ang omo dhormo ni kisa kok phaijak twi wngkha. Mane omo hai bo tang thung bwskang salo ang Isor ni thani surio. Jodi by chance chini bubagra kunu rok wng thang khe Tipra Motha bo suppose bai thangkha ta. Hwnkhe to belai sitrai thanai belai Tiprasa ni to pura anchalik party hwnwi pura totally koi thanai. Hwnkhe ya jaga rok naising nai khe bubagra ni mane samung no kisa kirma hai bo wngo. Satisfaction to wngo, hai phano kisa doubt bo kisa ma tongo. Mane jemon jekunu jinis nwng advertise khaikha hwnkhe 99.9 khe rwo, 100 rwgya. Jekunu luku khainai rok ta advertise khainai rok. Tei obo hai kisa doubt wngma ang bo. Ma kirima ma tongo mo ta. Karon nwng Tipraland ni hinwi ongkhorwi phaimani ah jaga bo kisa sa gwdwk gwadak wngkha. Tao je jinis o chwng thanglai tongo, constitutional solution chwng koyek din bising manwi phano mano, ba manwi thang tongo. Hwnkhe a bisingo jodi mota maya, mane, onyo jinis rok wngwi thangkha hwnkhe belai uanama singcha wngjago ta. Tabuk abo hai jagao tongmungno abono nini uansukmung bahai, abono soi lamao khlainai bahai khe khlai khe chapjaknai hai khe ba thinang kaham wngnai. Thinang kahamni bagwi khe ani koimung omono tabuk to chini bubagra jephru vote bachai rwkha. Mane, eko tabuk kwtal Tipra Motha swnamwi nai thansa no bwskango tai Greater Tipraland no bwskango twi nai dabi twi. O jaga nukha chwng prai nok nogo tabuk chini leader achaijak. Hoito buma bodol wngwi, hoito young generation wngwi, mane eko YTF wngwi. Hwnkhe tabuk chini je okra rok hoito Tipra Motha wngwi nai. Hwnkhe o jaga o jodi jotono se sijak nukjak wngwi tongbai khe tabuk jotono hwnkhe tai to bujokna nangliya. Tipraland tomo Greater Tipraland to chwng Tiprasano bujokna nangliya. Hwnkhe o jaga ani doubt khe obo se tabuk o thaising point o ma phai. Jodi chini bubagrani kokno omanyo wngo hwnkhe bwskang salo bo jodi omo haino bari thangkha hwnkhe belai chini bagwi risk tongo. Tabuk chwng nai naikha hwnkhe o election o no nukha bwle. Chini, mane, tamo hwnai another onyo party chini jemon BJP, nini Congress, nini oko hwndi CPIM. Hwnkhe o jaga o chini praino vote tongkho. Hwnkhe amorok, mane, a borok tamjani uansugwini borok amtwi khai tongo, amto chwng sana kwrwi. Chini borokno BJP, CPM, Congress o vote tongkho. Hwnkhe amono borokno to chwng tamo sanai. Borok already buji da bujiya wng tongkha. Hwnkhe thinangni bagwi hwnkha ang omono, mane, ani uansukmung, ani opinion, je tabuk Tipra Motha phainai bubagra vote bachama pore jotono nok nogo ang thaisingbo sakha, jotono leader wngbaikha, nok nogo jotono sijak nukjakba. Chwng tei kisa mani laima ma tongnai, chwng respect ma rwlainai, chini uansukmung tei kisa ma swlainai. Hwnkhe tei kaisa oro ang ombo wngo, mane, marriage di marriage ma hai, positive tongkhe negative tongo. Belai borok bangkhe kok bo bang ma hai. Hwnkhe leader bangkhe bo kok bang ma hai. Amo twi da o jinis wng tongkha, a ego no ma khibinai srai srai kok. Chini o aisuk khermu khai thena uansukmano chwng ma swlainai. Dophani bagwi se hwnkhe nwng, mane, nakarmung bisi kwbang mangnai hai se. Nwng ma soinai akonai. Tabuk ang ani kokno sao nwng. Ang Tipra Motha phaimani pore onyo kwbangma party ano onek bengaikha. Hwnkhe ang omono sao, jodi nwng oro dopha hinwi uansuk khe, nwng kaham wngwi, susto wngwi, nini mon santi wngwi, mane bwkha santi wngwi, nini atma santi wngwi nwng samung khaimano. Kintu ba nwng politically uansukha, nijeni phaida uansukha, dopha ya hinwi nai. Hwnkhe nini sago ego wngnai, nwng onyo wngnai, mane nini negative thought mang phainai. Hwnkhe a jinisni bagwi ang sao, thinango jodi chwng bubagrano thik khe logi rwi maya, jodi piring poroi wngkha hwnkhe bwskang salo onek kirima singcha wngnai hai se. Right track o tubuna hwnkhe chini uansukmung belai kuar mangnai, bwkha kaham mangnai, uansukmung tei kaham khe ma swlainai. First ekdom nangkukma hwnkhe chwng respect jinis ma ajinai. Chwng ma manilaiya, ma maniya, nijibo manijakya hwnkha hwnkhe thui thai thwnglaino to dunia par wng thanai. Hwnkhe belai khe hambai khapangni takhuk tei bukhuk song norok nai tongmani bagwi. Chwng koklam salaikha tabuk kwbangma, bini bisingo kirijakmani chini thinang politically ba chini society aborok belai khe uanamani eba manijak khai, mani khai bubagrani kokno samani no khwnaya, abo hai rok bo wngjagwi tongma rok norok khwna khwna. Khajani takhuk tei bukhuk song bwskangni salo teibo omo hai chini siklarok tamoni bagwi politics o phaina nang, siklarok tamni bwskango phainani nang, i kokrokno twiwi chwng norokni bwskango tubui phinai. Aboni bagwi joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno hambai yapharo.